Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti, tena vata re vattabbe yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคสำหรับวัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง ได้สวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เป็นที่เสร็จสิ้นแล้ว ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายบูชากัณฑ์เทศน์ ก่อนที่จะถวายบูชากัณฑ์เทศน์ พระพุทธเป็นประธานแห่งสงฆ์ ขอเจริญพร เรียนเชิญเด็กชายพิสิทธิ์ศิลป์ กิจสุภาพสิริกุล เป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพ ถวายบูชากัณฑ์พระพุทธครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายบูชากัณฑ์เทศน์ สำรับที่หนึ่ง ขออาราธนาท่านพระใบฎีกาวิสรุต กิตติปัญโญ วัดนางเหลียว จังหวัดลำปาง ขออาราธนาครับ สำรับที่สอง ขอเจริญพรเรียนเชิญนายแพทย์ชูศักดิ์ อึ้งเจริญ ขอเจริญพรเรียนเชิญครับ สำรับที่สาม ขอเรียนเชิญคุณอารยา อึ้งเจริญครับ สำรับที่สี่ ขอเรียนเชิญคุณบุญส่ง ติยวัฒน์ครับ สำรับที่หก ขอเรียนเชิญคุณชาตรี คิดหาทองครับ ไม่สะดวกนั่งเรียนเชิญยืนประเคนก็ได้นะครับ สำรับที่หก ขอเรียนเชิญคุณนงนุช สุขอนันต์ครับ สำรับที่เจ็ด ขอเรียนเชิญคุณวรรณา คณาวัฒนกุลครับ สำรับที่แปด สำรับสุดท้าย ขอเรียนเชิญคุณพรทิพย์ เชื้อจันทร์ครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระผู้สวดพระอภิธรรม ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณสุนี ตินวัฒน์ คุณสินีนาถ โหระหุตะ คุณวันธนา สิริกานุกุล คุณวรรณา สิริการ คุณวันธนา สิริการนุกุล เรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล เพื่ออุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชวัชรปัทมคุณครับ ขอเจริญพร เรียนเชิญคุณวไลวรรณ จุฑาทิพย์ คุณสุชาติ กิจสุภาพสิริกุล คุณฉัตรพร ศรีเจริญ คุณกัญญาภักดิ์ พิทยา และคุณนิตยา สาระอินสมครับ เมื่อท่านทอดแล้วเรียนเชิญกลับที่นั่งรับรองเดิมนะครับ พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และอนุโมทนาเป็นลำดับไปครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ท่านที่มีที่กรวดน้ำเรียนเชิญกรวดน้ำนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.